At tuloy dagiti damdamag ditoy press score. Iti si Serrek ti second semester iti daytoy nga tawen, talon iti kaso nga nasulbar ti PNP, babaen ti tulong ti closed circuit television wenno CCTV. Dakila tulong daytoy kadagiti otoridad iti pan nakasulbar dagiti kaso. At iti report ti press score Lerly Bunag. Closed circuit television wenno CCTV. Dagiti makap-capture dayti nga banag ket agserbi nga file kadagiti mapaspasamak iti aglawlaw. Kang runaan iti amin, ebidensya kadagiti krimen ken iti amin nga insidente. Agbalin nga instrumento dayti apang solbar kadagiti krimen. Sagun ken ni Police Superintendent Jojit Del Prado, Chief of Police iti Vigan, iti second semester iti daytoy atawen ket talon nga kaso iti nasolbar iti PNP Vigan, babaen iti tulong iti CCTV camera. Umuna iti panagtakawan iti vegan junk shop, ken may sa a bakery, ken iti payan Centeno case. Bali, dangamin di kita cases tayo no makapture iti CCTV di kajay pasama puno dati makapture ng motions kung tayo tan. Makita tayo no kasano nga napasama ken definitely most probably data ke ma-describe tayo di personality ti tao. No, depende nga min pinaka focus DJ CCTV, posible pa DJ nga marupaan tayo, ma-identify tayo DJ perpetrators. No, kasi nga min nga dayti clear picture tayo iti digita perpetrators and mabalin tayo nga i-compare nga dagos and digiti pictures nga dakan niya tayo iti opisina DJ anti rogues gallery tayo. So nga napaspas iti pinaka-identify na ano kakasjay nga adati CCTV. Inayon pa iti COP nga adda na kay montar nga 30 a CCTV cameras iti syudad Avigan. Ngem iti agdama 12 laeng iti functional kadagitoy. Bali di adda iti 30 CCTV cameras tayo nga naka-install tatay iti Avigan, installed by the city government. Ngem iti agdama adda iti 12 nga functional. So nga nakikita tayo porsyento kay halos 6 to 70% di ngagpang function. Ngam DJ kaya aramidan ti city government tayo digiti areas nga non-functional ngamin nga naka-installar. I-feedback tayo mat kanyada. Tatno ma-repair. Di ngamin last week papay lang mga 15 to 20 pa lang. Iti functional ngayon tatag nagbalin nga 12 lang. Ngam digiti nga CCTV cameras installed soon na iti strategic places within Vigan City. May sa nga city councilor iti nagdamag kano iti hepen no masapulen iti panag-upgrade iti CCTV dito syudad. Ngem sungbat iti police superintendent masapul pay laeng nga adalan ken i-assess tanangina iti installment daytoy. DJ ti may isang question kanyak ti SB may isang sanggo niyang panlalawigan member tayo no adda kadi kasapulan kadi nga ag-upgrade tayo. Ngayon ti sumbat ko kay income pay adalen ko na kin i-assess no masapul nga ma-upgrade ta pagamo tayo ngat nga ti pinang-install ti CCTV kadakkel ti budget na reta. No para iti security ti kailan tayo para makatulong ti linak kental na ti syudad napintas nga installaran tayo ti CCTVs ti digiti areas nga kasapulan. Lerly Bunag, Core TV News. Ugpat a lalaki ti nagtakaw iti tangke ti aspalto iti ili asinait. Narekobre ti nasa nga tangke iti addaden iti ili ti magsinggal. Insigida nga kinemek ti otoridad ti magsinggal dagitoy sa the intern over ti PNP sinait. Ti pakabuklan ti adamag manibod kini press corps Mark Reyolicchio. May sa atawag manipod concerned citizen iti naawat ti PNP Sinay iti agarup alas 8:20 iti rabi ikalman, Nobyembre 20, nga adday ti may sa 10-wheel truck aluminum closed van ang nagsardeng sa J. Barnat Daya ti kalsada asakupen ti barangay Curtin Sinait Ilocos Sur. Ano sa dinno, inbagkat dagiti sakay ti truck ti may sa atangke iti ispalto nga usosaren ti Satrap Construction Company ang mapapati nga gatad iti 35,000 pesos. Gapo kada itoy, intawag ti PNP Sinait kadagiti kabangibang nga istasyon ti pulisya, pakairamanan ti PNP Kabugaw ken magsinggal, tapno palabsen ken check up and da iti nasaw a 10-wheeler truck. Ito kata intawag iti dagitay BIN tayo, dagitay susaren tayo nga kota mismo nga nakita da,
may isang 10-wheeler truck nagparking dito'y batog da. Ket di damo no niya tinaramid da di jay nga nakita dan talangan nga di drum nga jay anti talon ket naawanan di din. Antay nga nakamakan dito'y area tayo. Ket tatakatin flash alarm tayo dagiti nearby municipalities, Kabugao, San Juan ket kasi na po Dios na checkpoint. Iti kakadwa tayo di jay magsingal police station. Ket idi agarup alas 9:50 iti rabii. Pinara ti PNP magsinggal ti puraw nga Isuzu 10-wheeler truck aluminum closed van nga daan plate number RDH307. Ket ti panangsukisog da tinasaw a truck nakita da tinatakaw at angke ti ispalto nga daan marka MC-70 EA045F12. Nakemmeg ken dagos ani turnover sa JPNP Sinait ti driver ti truck ani Johnny Beltran 35 anyos at taga Las Piñas ken dagiti sakay na ado George Machas 43 anyos at taga Dasmariñas Cavite, Limor Gaila 37 anyos taga Herona Tarlac ken ni Erwin Roque 19 anyos a residente ti Amakalan Herona Tarlac. Binarify da amin nga drum no dadi nagtilugan ket positive nga jay so in turnover da kada tayo for proper documentation. Da pambabasol da kada driver eta upat da dito ket hindi kano magdra-drive da dijay naispatang kano dito driver DJ nasilawan da drum wala kano tiamo da spare drum da tayo tinagyan na ket tatak ti bagkatem ni sir kunana ay natagsumat. Madama pa lang tinainget ng investigasyon ti PNP Sinait may naay kadaytoy akaso ken iti agdama at dapay laing ti pagbaludan dagiti upat a lalaki a nagtakaw iti tangke iti ispalto. Mark Reulicio, Core TV News. Kumpara iti apit iti tawen 2011, amang nga adu itatanga tawen 2012, gabit dinasayat nga panawen. Inyo na una ti Department of Agriculture nga saan ang maapektaran ti panagkurang ti supply ti bagas, iti probinsya ti Ilocos Sur. At iti report ti Press Corps, James Castle. Adayo iti panagkurang ti supply iti bagas iti probinsya ti Ilocos Sur. Gapo iti nabuslon nga apit iti atawen 2012. Kinuna ti Department of Agriculture amang adu iti apit ita kumpara iti napalabas sa tawen. The Ilocos Sur will never experience rice shortage. For the past several years, siguro more than 10 years or even 15 years, surplus tayo latay ti bagas. Surplus tayo latay ti bagas. There is already an assurance. Inayon pa iti Provincial Agriculturist nga addan 180,000 na sako ti irik akagat-gatang iti National Food Authority kada ito'y nag-aapit. Iti ba iti controversial pesticides ken herbicides? Awan iti pagproblema ti Department of Agriculture. Gapwentada iti departamento ti gobyerno nga mangsigsigurado kadaytoy. Ngem uray no kasta, bigbigyan ti departamento iti importansya ti organic farming. It says, kung kunagarod, that the organic agriculture is just Jesus Christ in the Bible who redeemed the sins of the people. So that the organic agriculture Republic Act 10068 is just a redeemer of the sins of the farmer. James Castle, Core TV News. Naitaray iti balay pagagasan ti driver ti may sa tricycle ken kadwa nga nakasakay. Gapan iti donor nga nasagrap dagitoy iti panakadungsuda iti ipos ti may sa bus sa Jay Santa Ilocos Sur. Ti pakabuklan dito nga damag manimot kini Press Corps, Brian Pardo. Agarup alas 12:45, itinapalabas aparbangon. May sa vehicular accident tinapasamag iti National Highway, Barangay Mabilbilasur, Ili iti Santa. At dinutang nakaimbulbaran, iti northbound public utility bus, particular iti Chona Patrick Liner. Aminaneho ni Sammy Casil i Guillermo. Talupulukit inem ti tawen na, nga agnay ti Barangay Libertad, Abulog, Cagayan. Ken may sa nga tricycle driver nga minanahumet ni Marisa Soria i Bringas. Talupulukit talo ti tawen na. Ken dagiti nakalugan, ani
Jamaica Carpio, Barnatya, sanga pulukit siyam ti tawen na, nga agnay di tinadakamat metlang nga barangay, kay ni Jean Beth Borge, Villanueva, sanga pulukit siyam ti tawen na, nga agnay ti barangay Manueva, iti metlang na sa unga ili. Segundo investigasyon dagiti pan nakabagit ti linteg, agda mga daldalya sa atin iti nasa unga bus, iti dalan na nga agturong iti Manila, idinta agpidot ti pasaheros, iti nakapasamakan ti insidente, ket itan nga dinungpar iti tricycle, iti likod iti bus, arason nga nakadundunuran dagiti talo a babae. Segundo din nakapatang kong pamilyada, conscious damit, ken adalabas iti ropa kada ko nga nadonor, na-CT scan damit kada ko, your oray lang DJ sa result nan, ken manyat ti ko na, isunto ti pagpapatangan da, iti pamilya ti biktima, ken ti driver ti bus. Pinasanggitan pa ni Major Guerrero nga daan ti impluwensya ti arak dagiti talo a babae na itaray nga insigida dagitoy. Iti kasitgan a balay pagagasan ti ili abantay para iti nanay apan nakatanimda. Sigun ti kon ti driver in-overtake na dati tricycle and the single motor, tapos iti adag para dito yan ti sirikten di Phoenix gasoline station. Siyempre in Sardeng na, in paigid na. Kaya tagpidot nga rin ti pasaheros. Doon kay eksakto may nga nanalbag di likodan ng DJ bus. So di dyan nakita nga DJ na itong parmitin na di tricycle. Basar med iti pammarita nga insawag iti nagmaneho iti bus ani Kasil. Nakiktot idin tamakangeg iti napigsa nga uni nga nagkapo iti iman maneho na. Ditapi nga nakunana nga oray iso iti nadungpar ket addalat ta paglabsingan da. Depende lang iti rumor nga investigasyon dagiti kapulisan. Tumikap ako ng pasahero sir, biglang may tumumbok sa likuran. Nagulat na lang kami. Hindi naman namin nakalain na tricycle pala yun. So meron na po kayo nag-decision sa... Hinihintay pa lang sir. Depende yung usapan mamaya sir, kasi inaalam pa yung resulta sa ospital kung anong nangyari sa pasyente. Awan pa iti formal nga nagpapatangan dagiti ag sinumbangin nga partido. Ditangor orayan da dagiti mangitorturong iti Chona Patrick Liner. Tapno indan pagsasaritaan. Ryan Pardo, Core TV News. Impluwensya ti arak. Dahil di kang runaan na makarason, tinagsaro nga vehicular accident, iti Ciudad Vigan. Agpada ang motorsiklo tinainvolbar kada ito'y nga insidente. Agsubli ni Press Corps ni Sel Benitez. May sa self-vehicular accident iti napasamag ti Kamanggaan, Vigan City. Nusa din no nga iti motorsiklo nga manmanehwen ti maysa nga Jerry Versosa. Adda ti umno nga edad ken residente ti barangay Nagpanawan, Santa Ilocos Sur. Ket naawanan kontrol ti manubela na ket ditaan na balintwag da iti kalsada. Kadwa na ti maysa managan nga Emilinaw, Kitasol. Nagsagrap dagiti ti panakadundunor ti nagduduma apaset ti bagida, partikular ti ulo da. Iti investigasyon dagiti kapulisan, ket agpadpada dagitoy nga adda ti impluwensya ti arak. Dagiti ko nagkwada lang nagkaroon dati injuries ti bagbagida. Sigun iti investigasyon, under the influence of liquor dagito na lost ti control the driver. Siguro nagarawmat ti pinagsakay di back rider, so nga rimampada di shoulder, so di dyan ti pinakatumbahan. Ket itay agsapa iti oras alas 2:30, may samit lang a self-vehicular accident, ana pasamak iti Barangay Road iti Ayusan Norte, Vigan City. Nusa din no may samit lang a motorsiklo tinainbulbar. Napagamuan nga kabayatan na daldalya sa atin dati nadakamat a kalsada. Naawanan kontrol ti manubela ti motorsiklo, aminaneho ti managan nga Richard Rigosera. Agtaw en 20 ket maysa, ken residente ti Barangay Pantay Fatima, Vigan City. Bali nabartek damot laeng at hindi mong parday ti galvanized fence. Nagapuda kami ti daya tagpalaod da going kayo sa norte. So di na nagkaroon damot iti multiple head and body injuries. Nagsagrab ni Rigosera ti panakadundunor ti nagduduma apaset ti bagina. Kastamit ti insakay na nga managan Jong Reyo Lalas. Gaputi pan nakabalintuak da iti kalsada. Mapapati ada gitoy ket agpadpada nga ada iti impluwensya ti arak. Basar da ito'y ti pananginvestigar iti otoridad ti Ciudad Vigan. Ni Sel Benitez, Core TV News.
iti beneg ti ayayam intay mantalgyapan ti kaudyan na resulta ti ayayam iti National Basketball Association at iti scoreboard. Gagayem kan kakabsat, dahil ti makabuklan dagiti damag ang nasagap dagiti naligtag. Akameng ti Core TV News Team iti dahil aldaw. Aldaw iti Miyerkules. No da suwestyon no reaksyon nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. You may also like us on Facebook, www.facebook.com/CoreTV10. When no follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. The press corps kat mabuya dito Core TV can simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo. Tandaanan, 34 days laingen, Paskuan. To'y pagayam yon nagipadamag. Eddie Calizo.